Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita masih diberi Allah kesempatan untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Mudah-mudahan Allah terus beri kepahaman bagi kita tentang ayat-ayatnya, sehingga kita termasuk orang-orang yang memahami Al-Quran dan mengamalkan Al-Quran dalam kehidupan kita, sehingga Al-Quran ini nanti menjadi syafaat bagi kita di yaumil qiyamah. InsyaAllah hari ini kita akan teruskan tafsir juz amma surah Al-A'la. Sebelum ini kita telah pun membincangkan tafsir surah At-Tariq. Sekarang ini kita membincangkan tafsir surah Al-A'la, yaitu surah yang ke-87 dalam Al-Quran. Surah yang ke-87 dalam Al-Quran. Surah ini diberi nama dengan Al-A'la. Al-A'la maksudnya yang maha tinggi. Yang maha tinggi. Tapi kalau kita tengok nanti hadis-hadis Nabi SAW yang bercerita tentang surah ini, Nabi tak pernah sebut surah ini dengan sebutan Al-A'la. Nabi tak sebut surah ini dengan sebutan Al-A'la. Jadi dalam hadis surah ini apa disebut? Nabi sebut dalam hadis terus Sabbihisma rabbikal a'la, ataupun dalam riwayat Aisyah disebutkan surah Sabbih. Surah Sabbih. Soal A'la ini diambil daripada mana? Diambil daripada ayat pertama. Jadi satu surah tu kadang-kadang dia mempunyai beberapa nama. Sabbihisma rabbikal a'la. Kalau dalam hadis Nabi SAW lebih banyak menyebutkan tentang Sabbihisma rabbikal a'la, ataupun dalam riwayat Aisyah radhiyallahu taala anha disebutkan dengan surah Sabbih. Okey. Surah ini masih kategori surah Makkiyah. Maknanya surah ini diturunkan dalam periode Makkah, Nabi sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Jumlah ayatnya ada 19 ayat. Ada 19 ayat. Okey. Ada beberapa keutamaan daripada surah ini yang disebutkan dalam hadis Nabi SAW. Antaranya ialah disunnahkan membaca Sabbihisma rabbikal a'la dengan surah Al-Ghasyiyah pada solat Jumaat. Jadi ketika sembahyang Jumaat, seorang imam sunnah membaca Sabbihisma rabbikal a'la sampai akhir, kemudian surah Al-Ghasyiyah, hal ataka hadithul Ghasyiyah. Dan juga disunnahkan membaca surah ini pada solat Aidain, solat Idul Fitri ataupun solat Idul Adha. Disunahkan membaca surah ini, yaitu surah Al-A'la dengan surah Al-Ghasyiyah. Rakaat pertama baca surah Al-A'la, dan pada rakaat kedua disunahkan kita membaca surah Al-Ghasyiyah. Surah ini membincangkan seperti mana isu-isu yang dibincangkan dalam surah-surah Makkiyah. Dalam surah-surah Makkiyah biasa Allah SWT membincangkan tentang perkara akidah dan tentang kekuasaan Allah SWT. Kemudian tentang perkara syurga dan neraka, itu biasa dibincangkan Allah dalam surah-surah Makkiyah. Okey. Kita baca dulu surah Al-A'la ini ayat 1 hingga ayat 8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. Okey. Ayat-ayat ini bercerita tentang tanzihullah ta'ala wa qudratihi wa tahfidhuhul qur'ana li nabiyyih. Ayat-ayat yang kita baca tadi secara umum bercerita pertama tentang tanzihullah, penyucian Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua ialah wa qudratih, bercerita tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga wa tahfidhuhul Qur'ana li nabiyyih, Allah membuat Nabi sallallahu alaihi wasallam hafaz Quran. Nanti di sini akan diceritakan macam mana Allah membuat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hafaz Quran dan Nabi tak pernah lupa. Dan Nabi tidak lupa. Sedangkan Nabi SAW adalah seorang Nabi yang ummi. Nabi yang ummi tak dapat membaca dan tak dapat menulis, tapi Nabi hafal Quran. Siapa yang membuat Nabi hafal Quran? Allah Subhanahu Wa Taala. Itu diceritakan dalam surah Al-A'la. Okey, surah ini diawali Allah Subhanahu Wa Taala dengan tasbih dalam bentuk fi'il amr. Sabbih. Sabbihisma rabbikal a'la. Sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi. Surah ini dimulai Allah Subhanahu wa taala dengan tasbih. Dengan tasbih. Apa maksud tasbih? Tasbih secara bahasa dia berasal daripada kata as-sabah. As-sabah apa maksudnya? Al-bu'd, jauh. Okey. Tasbih secara bahasa tasbih secara bahasa dia berasal daripada kata as-sabah. Kita biasa menyebut tasbih kan? Apa yang dimaksudkan as-sabah ni? Kata ulama maksudnya adalah al-bu'du. Maksud al-bu'du ialah jauh. So kalau disebut tasbih, maknanya menjauhkan. Apa yang dijauhkan tu kalau disebutkan mentasbih, bertasbih ataupun mensucikan Allah, maknanya menjauhkan sifat-sifat kekurangan daripada zat Allah, daripada sifat Allah, daripada af'al Allah. Jadi kalau disebut kita secara bahasa ni, kalau disebut kita mensucikan Allah, itu maknanya kita menjauhkan segala sifat-sifat kekurangan pada zat Allah, pada sifat Allah, pada af'al Allah. Daripada mana kita jauhkan? Daripada keyakinan kita pertama, afkar. Daripada pemikiran kita. Jangan sampai kita memikirkan tentang kekurangan pada diri Allah. Mungkin tidak terucap pada lisan kita, tapi mungkin tersimpan dalam benak kita, dalam minda kita, dalam akal fikiran kita ada kekurangan atau mungkin keraguan tentang sesuatu sifat la yaliqu bijalalih, yang tidak layak dengan ketinggian keagungan Allah Subhanahu wa taala. Itu tak boleh. Kemudian kita mesti jauhkan sifat-sifat kekurangan dari zat sifat af'al Allah dari ucapan kita, aqwal. Dari aqwal kita, ucapan. Jangan sampai katakan tentang Allah itu tentang sesuatu sifat kekurangan tentang Allah. Sama ada tentang zat Allah, tentang sifat Allah, tentang af'al Allah. Jadi itu dijauhkan. Kemudian af'al daripada perbuatan kita. Kita juga kena menunjukkan dari perbuatan kita, tidak ada dari perbuatan kita yang menggambarkan
kekurangan pada zat Allah, sifat Allah, af'al Allah. Jadi tasbih itu secara bahasa maksudnya al-bu'd, menjauhkan. Adapun secara istilahi dia, yang biasa kita terjemah subhanallah, kita terjemah biasa maha suci Allah. Maka makna tasbih itu, tasbih maknanya adalah at-tanzih. At-tanzih maksudnya mensucikan, membersihkan Allah Subhanahu wa taala. At-tanzih maksudnya mensucikan, membersihkan Allah. Tapi ini juga maknanya hampir sama dengan yang tadi. Mensucikan Allah Subhanahu wa taala min sifatin nuqsan, dari sifat-sifat kekurangan. Ada ulama menyebutkan dari sifat-sifat keburukan. Ada ulama juga menyebutkan dari sifat-sifat keaiban. Jadi semua itu kita sucikan dari Allah. Maknanya jangan letakkan sifat kekurangan pada zat Allah, sifat Allah, af'al Allah, asma Allah. Itu disebut tasbih. Dan kata ulama, tasbih ini adalah pujian tertinggi bagi Allah. Sehingga kan kalau digunakan kata subhana, tak boleh disandarkan selain kepada nama Allah. Jangan katakan subhana Muhammad, tidak boleh. Jangan katakan subhana malaikah contoh, tidak boleh. Kata subhana, kata tasbih itu hanya boleh disandarkan kepada Allah. Sebab apa? Ini disebut a'lal maratib. Ini tertib tertinggi, puncak tertinggi pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kan kata subhana, kata tasbih itu hanya boleh disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh disandarkan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-A'la ini termasuk kategori surah musabbihat. Surah Al-Musabbihat. Apa dia surah Al-Musabbihat itu? Surah-surah yang diawali Allah dengan tasbih. Ini disebut dengan Al-Musabbihat. Surah-surah yang diawali dengan tasbih. Kalau kita baca Quran, mesti kita akan menjumpai beberapa surah dalam Quran Allah awali dengan tasbih. Paling kurang ada 7 surah dalam Quran yang diawali Allah dengan tasbih. Surah apa dia? Yang pertama surah Al-Isra. Surah Al-Isra. Apa Allah sebutkan? Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ini bulan Rajab ni masyhur ayat ni. Sebab bulan Isra wal Mi'raj. Banyak dibacakan ayat ini di surau-surau, di masjid-masjid, memperingati Isra dan Mi'raj. Allah mengawalinya dengan subhana. Allah awali dengan subhana. Yang pertama surah Al-Isra. Allah awali dengan subhana. Yang kedua Allah sebut pada awal surah Al-Hadid. Surah Al-Hadid, apa Allah sebutkan? Sabbahalillahi ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Allah awali dengan kata sabbaha dalam bentuk fi'il madhi. Al-Hadid. Kemudian Allah mengawali tasbih juga pada awal surah Al-Hasyr. Surah Al-Hasyr. Allah berfirman, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Ini jangan tersalah sebut ni. Al-Hadid tidak ada wa ma fil ardi, hanya wal ardi saja. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi. Al-Hadid. Dalam surah Al-Hasyr, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Jadi ma dia berulang, ma fis samad dengan ma fil ard. Jadi surah Al-Hasyr ini yang ketiga.
Kemudian yang keempat adalah Allah sebut pada surah As-Saff. Surah As-Saff Allah sebut sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Sama seperti Al-Hasyr. Surah As-Saff. Okay. Kemudian surah Al-Jum'ah. Surah Al-Jum'ah Allah sebut dalam bentuk fi'il mudhari'. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddusil azizil hakim. Surah Al-Jumu'ah. Awali dengan yusabbihu dalam bentuk fi'lul mudhari'. Kemudian pada surah At-Taghabun. Surah At-Taghabun pun Allah awali dengan tasbih. Ini yang keenam. Allah sebut yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Diawali juga dengan fi'il mudhari'. Tasbih dalam bentuk fi'il mudhari'. Yusabbihu lillah. At-Taghabun. Yang terakhir adalah surah Al-A'la. Terakhir adalah surah Al-A'la. Ini yang ketujuh. Surah Al-A'la. Al-A'la Allah awali dengan fi'il amr. Sabbih. Jadi ada bentuk subhana, ada bentuk sabbaha, ada bentuk yusabbihu, ada bentuk sabbih, fi'il amr. Fi'il amr. Ini kalau kita analisis cara Allah mengawali surah ini, dia sangat cantik. Perhatikan. Allah Subhanahu wa taala sebut sabbih. Sabbih ini apa? Perintah. Sucikanlah Tuhanmu. Bertasbihlah dengan menyebut nama Tuhanmu. Ini perintah. Kemudian di sini ada disebut fi'il madi dan fi'il mudhari. Syekh Asy-Syangkiti menyebutkan, apa yang boleh kita pahami kenapa kadang-kadang Allah mengawali dengan sabbaha, kadang-kadang dengan yusabbihu. Fi'il madi dan fi'il mudhari. Kita tahu fi'il madi itu masa yang sudah berlalu, perbuatan itu. Fi'il mudhari sekarang dan sampai akan datang. Kata Syekh Asy-Syangkiti ialah Allah nak memberitahu kepada kita bahawa ahlus samawati wal ard, penduduk langit dan bumi, dari dulu sampai masa yang akan datang, mereka sentiasa bertasbih kepada Allah. Apa yang mereka ucapkan? Subhana. Subhana. Maka dalam Quran Allah tu banyak menyebutkan subhana. Berbeza. Ada dengan subhanallah, ada subhana rabbi, ada subhana rabbika dalam Quran. Kita jumpai beberapa, tapi semua diawali dengan subhana. Diawali dengan subhana. Ada 11 macam penyebutan subhana dalam Al-Quran. Okay. Ini yang diawali surah. Akhir daripada surah, Allah juga ada mengakhiri beberapa surah dengan tasbih. Ini awal surah, ada akhir surah. Diakhiri Allah dengan tasbih. Tapi yang unik, akhir surah ini semua bentuk fi'il amr. Semua bentuk fi'il amr. Akhir surah yang menyebutkan tentang tasbih itu semua dibuat Allah dalam bentuk fi'il amr. Yang pertama dalam surah apa? Dalam surah Al-Hijr. Dalam surah Al-Hijr. Surah Al-Hijr apa Allah sebutkan? Fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin. Surah Al-Hijr. Ini awal surah, yang ini akhir surah pula. Akhir surah. Okay, ini awal, ini akhir. Yang pertama adalah dalam surah Al-Hijr. Al-Hijr. Allah sebutkan fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin.
wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Jadi ini ayat kedua terakhir. Fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Disebut dengan bentuk fi'il amr. Fasabbih. Kemudian Allah juga mengakhiri dengan tasbih pada surah At-Tur. Surah At-Tur. Surah At-Tur apa Allah sebutkan? Fasabbihu wa minal laili fasabbihu wa idbaran nujum. Wa minal laili fasabbihu wa idbaran nujum. Dan dari sebahagian malam itu bertasbihlah kepada Allah wa idbaran nujum, dan ketika bintang-bintang itu menghilang. Maknanya dah mendekat kepada waktu pagi. Biasa kalau dah dekat pagi itu bintang pun akan hilang kan. Allah juga menyebut dengan kata tasbih dalam bentuk fi'il amr. Surah At-Tur. At-Tur wa kitabum mastur. Allah sebut dengan fasabbihu. Fasabbihu. Bertasbihlah kepadanya, bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian akhir surah Al-Waqiah. Akhir surah Al-Waqiah. Fasabbih bismi rabbikal azim. Fasabbih akhir surah Al-Waqiah. Fasabbih bismi rabbikal azim. Coba tengok. Fasabbih bismi rabbikal azim. Surah Al-Waqiah. Fasabbih bismi rabbikal azim. Juga Allah buat dalam bentuk fi'il amr. Yang terakhir adalah surah Al-Haqqah. Akhir daripada surah Al-Haqqah. Akhir surah Al-Haqqah sama dengan akhir surah Al-Waqiah juga. Fasabbih bismi rabbikal azim. Jadi dalam Quran Allah mengawali surah 7 surah dengan tasbih. Sehingga surah-surah itu disebut dengan surah Al-Musabbihat, yaitu surah yang diawali Allah dengan tasbih. Sama seperti sebelum ini kita mengkaji surah-surah As-Samawat, surah-surah langit. Surah yang diawali dengan penyebutan langit. Idas sama'un fatarat, idas sama'un syaqqat kan. Was sama'i dzatil buruj. Itu semua surah langit. Yang ni surah yang diawali Allah dengan tasbih. Jadi dalam Al-Quran Allah awali 7 surah dengan tasbih. 1 Al-Isra, yang kedua surah Al-Hadid, yang ketiga surah Al-Hashr, 4 surah As-Saff, yang kelima surah Al-Jum'ah, 6 surah At-Taghabun, yang ketujuh surah Al-A'la. Jadi surah yang kita baca ni insya-Allah termasuk kategori surah Al-Musabbihat. Akhir surah Allah buat pada akhir surah Al-Hijr, akhir surah At-Tur, akhir surah Al-Waqiah, dan akhir surah Al-Haqqah. Semua akhir surah itu dalam bentuk perintah untuk bertasbih kepada Allah SWT. Adapun pada awal surah hanya satu saja yang bentuk kata perintah, yaitu surah Al-A'la. Surah apa dia? Surah Al-Hashr. Di belakang yusabbih. Yusabbihu. Termasuk akhir surah Al-Hashr tapi dibentuk dalam bentuk fi'il mudhari', tertinggal satu. Dalam kebanyakan akhir surah tu dia buat dalam bentuk fi'il amr, yaitu fasabbih, perintah supaya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tasbih dalam Al-Quran banyak dibincangkan, banyak disebutkan Allah SWT di dalam Al-Quran tentang tasbih. Jadi di dalam Al-Quran itu terdapat banyak sangat Allah SWT mengulang kata tasbih. Banyak sangat Allah ulang dalam Quran tentang kata tasbih dengan bermacam-macam bentuknya. Ada dalam bentuk fi'il madi, ada dalam bentuk fi'il mudhari', ada dalam bentuk fi'il amr. Dan ada bentuk-bentuk yang lain Allah SWT buat di dalam Al-Quran. Maka ulama sebut
tasbih itu ada di dalam Al-Quran dengan bermacam-macam bentuknya, dengan bermacam-macam sirahnya, boleh kita jumpai dalam 87 tempat dalam Al-Quran. Ada 87 tempat dalam Quran Allah menyebutkan tasbih. Ada 87 tempat dalam Al-Quran. 87 tempat dalam Al-Quran. Allah SWT menyebutkan tasbih. Jadi sangat banyak dengan bermacam-macam bentuk yang Allah SWT buat dalam bermacam-macam bentuk. Tapi kata tasbih di dalam Al-Quran, kata tasbih dalam Quran tidak semestinya dimaknai dengan tasbih seperti mana yang kita pahami. Biasa kita pahami tasbih itu mensucikan Allah. Dalam Quran, dia tidak semua kata tasbih itu bermakna mensucikan Allah seperti yang biasa kita pahami. Kadang-kadang dia menunjukkan kepada makna yang lain. Jadi dalam Al-Quran ada beberapa makna. Ini saya sebutkan ada 6 macam makna tasbih dalam Quran. Ada 6 macam bentuk. Yang pertama, al-awwal yutlaqu ala tanzihi ma'at ta'zim. Yang pertama, tasbih itu digunakan untuk mensucikan Allah dan mengagungkan Allah SWT. Wa huwa aktsar ma warada fil Quran, dan inilah yang terbanyak disebut dalam Quran. Jadi yang paling banyak dalam Quran, kata tasbih itu digunakan untuk tanzih, untuk mensucikan Allah, wa ta'zim, dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata tasbih itu dalam Quran digunakan dengan 6 makna dalam Quran. Yang pertama tadi ialah at-tanzih wa ta'zim. Susahnya. Okey. Yang pertama bermakna tanzih wa ta'zim. Mensucikan dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita bertasbih kepada Allah itu bukan sekadar mensucikan, pada masa yang sama kita juga mengagungkan Allah. Dari mana kita agungkan Allah? Dari segala sifat-sifat kekurangan. Okey. Dan inilah yang paling banyak makna tasbih di dalam Al-Qur'an. Contoh ayatnya dalam surah As-Saffat ayat 159. Allah sebutkan Subhanallahi amma yasifun. Subhanallahi amma yasifun. Biasa orang berakhir doa, apa orang doakan? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Sama juga. Amma yasifun itu ayat Quran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhanallahi amma yasifun, ini maksudnya tasbih mensucikan dan mengagungkan Allah. Maha suci Allah amma yasifun. Amma yasifun dari sifat-sifat, dari hal-hal yang mereka sifatkan kepada Allah yang tidak layak bagi Allah. So ini maknanya tanzih wa ta'zim, yaitu mensucikan dan mengagungkan Allah. Satu sisi kita sucikan Allah dari segala sifat kekurangan, di sisi yang lain pula kita sabitkan sifat kesempurnaan bagi Allah, sebab Allah tidak punya sifat kekurangan. Okey. Yang kedua, tasbih dalam Quran digunakan untuk bermakna salat. Yutlaqu 'ala shalah, maknanya adalah as-shalah. Maknanya salat. Tapi digunakan dalam bentuk tasbih. Tapi maknanya adalah salat. Contoh ayatnya dalam surah Taha ayat 130. Allah berfirman, "Fasbir 'ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'is syamsi wa qabla ghurubiha." Jadi fasbir, bersabarlah kamu, ala ma yaqulun, atas apa yang mereka katakan kepadamu. Wasabbih bihamdi rabbik, dan bertasbihlah kepada Tuhanmu secara bahasa. Qabla tulu'is syamsi wa qabla ghurubiha, sebelum terbit dan sebelum terbenam matahari. Maksud bertasbihlah kepada Tuhanmu di situ adalah salat. Daripada mana kita tahu? Dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis dijelaskan, ditafsirkan hadis Nabi, apa Nabi sebut?
in istata'tum alla tughlabu ala salati qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Jadi maknanya adalah salat. Oke, yang ketiga, tasbih dalam Quran yutlaku ala doa, digunakan untuk doa, bermakna doa. Yang ketiga, ad-doa. Doa ini boleh bermakna seruan. Doa secara bahasa adalah seruan, memanggil, kan? Dalilnya apa? Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yunus ayat 10. Allah sebutkan, da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Ini biasa orang baca juga di akhir berdoa, kan? Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum. Ada orang dia tukar wa akhiru da'wana. Saya khawatir kalau yang dia tukar itu ayat Quran. Ayat Quran wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sebab ayat itu bercerita tentang ahli syurga. Da'wahum fiha, seruan mereka di dalam syurga itu apa? Subhana. Subhana, tasbih. Jadi bermakna doa. Apalagi seperti ayat 10 surah Yunus. Kemudian ada juga dalam surah Al-Anbiya ayat 87 tasbih bermakna doa. Cerita Nabi Yunus yang dimakan ikan. Allah cerita dalam surah Al-Anbiya. Wa dhannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhuluman la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Dan ketika Dhannun ini nama lain kepada Nabi Yunus, kan? Idh dhahaba mughadiban, ketika dia pergi dalam keadaan marah, kan? Fa dhanna an lan naqdira alayhi, dia menyangka kami tidak berkuasa ke atasnya, kata Allah. Fanada fi dhulumat, selepas dia masuk dalam perut ikan tu, fanada fi dhulumat, ketika itu dia menyeru, berdoa dalam kegelapan perut ikan tu, dalam kegelapan laut dan dalam kegelapan perut ikan. Apa doa dia? La ilaha illa anta subhana. Jadi orang sebut ini tasbih Nabi Yunus. Makna tasbih dekat situ adalah ad-doa, doa. Okay. Daripada mana kita tahu itu doa? Nabi sebut dalam hadis riwayat Imam Tirmizi. Apa Nabi SAW sebut? Da'watu dhinnun iz da'a wa huwa fi batnil hut. Doa Zinnun, yaitu doa Nabi Yunus ketika dia berdoa di dalam perut ikan. Apa dia kata? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Maka Nabi SAW sebut, fa innahu lam yada' biha rajulun muslim fi syai'in qattun illa istajaballahu lah. Tidak berdoa seorang muslim, kata Nabi, dengan doa Nabi Yunus ini kecuali Allah ijabah dia. Maka usahakan kalau berdoa, sisipkan di situ doa Nabi Yunus. Ketika kita berdoa, sisipkan di situ doa Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Nabi sebut, lam yada'u biha rajulun muslim fi syai'in qattun illa istajaballah. Tidak didoakan seorang muslim doa ini dalam doa dia kecuali Allah ijabah doa dia. Ini salah satu supaya doa kita diijabah Allah, sebut dalam doa itu doa yang dibacakan oleh Nabi Yunus. Berat sungguh yang kita alami, musibah contoh, ujian hidup, doakan doa Nabi Yunus. Ujian yang kita hadapi itu belum seberat yang dihadapi Nabi Yunus. Nabi Yunus bagi kita mustahil dia akan hidup. Orang jatuh saja ke laut, kalau tak ada pelampung dia akan mati. Nabi Yunus masuk ke dalam laut, ditelan ikan lagi dalam perut ikan. Bagi kita, kalau logik kita mungkin mustahil dia akan hidup. Tapi dengan doa ini, dengan kudrat Allah, dengan kuasa Allah, Allah selamatkan dia. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Dalam ayat lain Allah sebutkan, kalau sekiranya Yunus tidak mengakui kesalahan dia dan berzikir kepada Allah, berdoa kepada Allah, Allah tak akan selamatkan dia. Maka doa ini sangat luar biasa. Kita kalau boleh kita baca dalam dalam doa kita. Yang keempat, kata tasbih dalam Quran yutlaku ala umumi dzikr, digunakan untuk menyebutkan zikir secara umum. Disebut tasbih. Yang mau disebut itu adalah zikir.
Tapi dia secara umum Allah sebut dalam Quran dalam bentuk tasbih. Contoh ayat Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 30. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Dekat situ disebutkan sedangkan kami bertasbih dengan memujimu. Tasbih dekat situ maksudnya apa? Kata Imam At-Tabari, ya'ni inna nu'azzimuka bilhamdi laka wasyukur. Sesungguhnya kami mengagungkanmu dengan memujimu dan bersyukur. Maka wa kullu dzikrillahi 'indal Arab fatasbihun wa shalah. Maka dalam istilah orang Arab, setiap zikir itu adalah disebut tasbih dan disebut salat. Ada kalanya tasbih pun bermakna salat. Tengok hadis Nabi tentang salat duha. Apa Nabi sebut? Subhatat duha. Subhah. Subha berasal dari kata subha, ditambah tamar butoh menjadi subhatat duha. Maknanya adalah salat duha. Sebab orang Arab menyebut tasbih pun kadang-kadang bermakna salat. Okay. Yang kelima adalah al-khamis yutlaqu ala umumil ibadah. Digunakan untuk menyatakan ibadat secara umum. Bermakna ibadah. Dalilnya apa? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun." Ini cerita Nabi Yunus juga. Kata Allah, kalaulah bukan kerana dia Yunus itu minal musabbihin, dari kalangan orang-orang yang musabbihin, diterjemah secara bahasa maknanya orang-orang bertasbih. Tapi dekat sini maksudnya adalah orang-orang yang beribadat. Dia beribadat kepada Allah dengan cara apa? Berdoa. Kalau bukan kerana Yunus itu bertasbih, berdoa, beribadat kepada Allah dalam perut ikan tu, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Pasti dia akan tinggal dalam perut ikan itu sampai hari kiamat. Tapi Masya Allah, dengan doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, Allah keluarkan dari kegelapan laut dan kegelapan perut ikan. Surah As-Saffat. Surah As-Saffat ayat 143 sampai ayat 144. Wahab bin Munabbih menyebutkan maksud musabbihin itu adalah minal abidin. Minal abidin. Sebab itu kita sebut dengan makna ibadah. Okey. Yang terakhir ialah yutlaqu 'alal istithna. Digunakan untuk istithna. Istithna ni pengecualian. Okay. Allah SWT sebut ini dalam surah Al-Qalam. Dalam surah Al-Qalam ada Allah cerita orang yang bersumpah akan memetik hasil kebun mereka pada waktu pagi, kan? Idz aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnun fatafa alaiha taifat bunyi itu saya lupa pula. Wa idz aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastathnun fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim fatananu musbihin anigdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu, sampai akhir, sampai nanti sampai kepada ayat qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna minadh zalimin. Jadi kata ulama dekat situ dia bermakna istithna. Okey. Itulah penggunaan dalam Al-Quran tasbih. Kemudian Allah SWT menyebutkan dalam Al-Quran ada beberapa tasbih yang Allah ceritakan dalam Al-Quran. Ada beberapa tasbih. Ada ulama menyebutkan sampai 8 tasbih yang ada Allah ceritakan dalam Quran. 8 tasbih. Yang pertama apa dia? Yang pertama tasbih Allah sendiri. Jadi Allah sendiri bertasbih. Allah sendiri bertasbih mensucikan diri Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut dalam Quran tasbih ada 8 tasbih. Yang pertama adalah tasbih Allah.
tasbihullahi ta'ala nafsah. Allah mensucikan diri Allah sendiri. Ini dari 8. Okay. Ini digunakan dalam Al-Quran. Tasbih itu untuk 8. Okay. Yang pertama, tasbihullah ta'ala nafsah. Allah sendiri mensucikan diri Allah. Allah yang sebut, bukan orang lain yang sebut. Contohnya apa? Firman Allah dalam surah As-Saffat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Siapa yang sebut ini? Allah. Maha suci Tuhanmu, kata Allah. Yang menyebut ini siapa? Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Jadi dalam Quran itu Allah sendiri mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Maka ini disebut tasbih Allah untuk diri Allah sendiri. Yang kedua, dalam Quran ada disebut tasbihul malaikah. Tasbih para malaikat. Ini yang kedua, tasbih malaikat kepada Allah. Al-malaikah, tasbih malaikat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam Quran Allah bercerita bahawa malaikat itu sentiasa bertasbih kepada Allah. Salah satunya dalam Al-Baqarah yang kita bacakan tadi. Wa nahnu nusabbihu bihamdik. Malaikat itu sendiri mengaku. Okey. Malaikat itu sendiri mengaku bahawa mereka sentiasa bertasbih kepada Allah. Dalam surah Al-Anbiya, Allah pula yang mengakui bahawa malaikat sentiasa bertasbih kepada Allah. Dalam surah Al-Anbiya ayat 20 Allah sebutkan, yusabbihuna al-laila wan-nahar la yaftarun. Mereka malaikat itu, kata Allah, sentiasa bertasbih kepada Allah al-laila wan-nahar, pada waktu malam dan siang tidak pernah berhenti. Maknanya dalam Al-Baqarah malaikat yang mengaku bertasbih pada Allah, dalam Al-Anbiya Allah mengakui tasbih malaikat. Ini tasbih yang kedua. Yang ketiga, ada tasbihur rusul. Tasbih para rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut juga dalam Al-Quran. Tasbih ar-rusul. Para rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Contohnya apa? Contohnya tasbih Nabi Yunus. Kata Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Itu tasbih Nabi Yunus, seorang nabi dan rasul. Tasbih Nabi Musa. Apa Nabi Musa kata dalam Al-A'raf 143? Subhanaka tubutu ilaik. Subhanaka tubutu ilaik. Al-A'raf 143. Maha suci engkau, tubutu ilaik. Aku bertaubat kepadamu. Aku kembali kepadamu. Ada juga Allah sebutkan tasbih Nabi Daud alaihissalam. Seorang nabi dan rasul. Dalam surah Sad ayat 18. Allah sebutkan, inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal isyraq. Kata Allah, sesungguhnya kami tundukkan al-jibal, gunung, ma'ahu, besertanya, yusabbihna, mereka sentiasa bertasbih. Termasuk Nabi Daud. Termasuk Nabi Daud, bil ashiyyi wal isyraq, pada waktu petang dan pagi. Seterusnya tasbih Nabi Isa. Ada Allah ceritakan dalam Al-Maidah 116. Allah sebutkan, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Ini ucapan Nabi Isa alaihissalam. Subhanak, maha suci engkau ya Allah. Ma yakunu li, tidak ada kepatutan bagi saya, tidak semestinya ada bagi saya, an aqula, aku mengatakan ma laysa li bihaqqin, yang tidak benar, yang tidak saya ketahui kebenarannya. Ada dalam Al-Maidah. Kemudian ada juga Allah perintahkan Nabi Zakaria supaya bertasbih kepada Allah. Dalam mana? Dalam surah Ali Imran ayat 41. Allah berfirman, wasabbih bil ashiyyi wal ibkar. Bertasbihlah kamu hai Zakaria, kata Allah, bil ashiyyi wal ibkar, pada waktu petang dan pagi. Okey. Kemudian ada lagi Allah ceritakan tentang Allah menyuruh Nabi Muhammad SAW supaya bertasbih.
termasuk pada akhir surah Al-Waqiah tu. Fasabbih bismi rabbikal azim, dan termasuk ayat pertama surah Al-A'la ini pun perintah kepada Nabi Muhammad, bertasbihlah engkau, maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Itu tasbih yang ketiga. Tasbih yang keempat pada dalam Quran disebutkan tasbihul mu'minin. Tasbihnya orang-orang beriman. Tasbihnya orang-orang beriman. Tasbih mukminin. Allah sebut dalam Al-Quran dalam surah Al-Isra ayat 108. Allah sebut wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Kata Allah, dan mereka berkata, maksudnya ini adalah orang-orang beriman. Mereka berkata subhana rabbina, maha suci Tuhan kami. Maha suci Tuhan kami. In kana wa'du rabbina la maf'ula, sesungguhnya janji Tuhan kami itu benar-benar terjadi, benar-benar nyata, benar-benar berlaku. Ini tasbih orang mukmin di surah Al-Quran. Kemudian yang kelima, tasbih al-jibal wa tayr. Tasbihnya gunung dan burung. Jadi gunung dan burung itu pun bertasbih kepada Allah. Al-jibal wa tayr. Okey. Jadi dalam Quran Allah Subhanahu wa taala juga menjelaskan bahwa gunung, al-jibal, wat-tayr dan gunung-gunung itu sentiasa bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah cerita dalam surah Al-Anbiya ayat 79. Wa sakharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wat-tayra. Dan kami tundukkan ma'a Daud dan beserta Daud al-jibala, gunung, yusabbihna, mereka semua bertasbih, termasuk at-tayr, termasuk burung. Jadi gunung itu pun bertasbih, burung itu pun bertasbih. Dalam surah An-Nur ayat 41 juga Allah sebutkan wat-tayru safatin kullu qad 'alima salatahu wa tasbihah. Wat-tayr dan burung-burung safat, safat ni yang terbang, dia buka, dia tutup kan. Kullun qad 'alima salatahu wa tasbihah, mereka juga bertasbih at-tayr. Itu yang kelima. Yang keenam, ada Allah cerita tentang tasbihur ra'du, tasbih petir, ar-ra'du. Yang keenam, apa Allah sebut dalam Quran dalam surah Ar-Ra'd, dalam surah petir ayat 13, wa yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih. Jadi petir itu pun sentiasa bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Yang ketujuh, tasbih kullu mawjudat, tasbihu kulli mawjudat. Tasbih semua makhluk yang ada ni. Ini semua bertasbih kepada Allah. Tasbih al-mawjudat. Ada yang menyebut tasbihul kainat. Boleh sebut tasbihul mawjudat. Ada boleh sebut al-kainat. Semua makhluk Allah, semua yang ada ni bertasbih kepada Allah. Sama ada yang di langit maupun yang di bumi. Bahkan yang di antara langit dan bumi pun sentiasa bertasbih kepada Allah. Seperti yang Allah sebut pada awal surah Al-Hashr. Allah sebut, Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Bertasbih kepada Allah apa yang ada di langit dan di bumi. Ma dekat situ kalau digunakan ma, itu digunakan untuk lil aqil wa ghairi aqil. Untuk yang berakal, yang tidak berakal. Berbeza dengan man. Kalau man dalam Quran biasanya digunakan untuk lil aqil saja. Itu yang berakal. Kalau ma lil aqil wa ghairi aqil. Yang berakal dan tidak berakal, semua yang ada di langit dan di bumi sabbahalillah. Bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, dalam Quran juga dalam surah Al-Isra ayat 44 Allah sebut, Tusabbihu lahus samawati sab'u wal ardu wa man fihinna
wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Kata Allah, langit yang 7 lapis tu tusabbihu, bertasbih kepada Allah. Wal ardu, bumi pun bertasbih. Wa man fihinna, dan makhluk yang ada padanya itu pun bertasbih. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi, dan tidak ada makhluk yang paling kecil sekalipun kecuali dia bertasbih kepada Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, akan tetapi kamu tidak paham tasbih mereka, kata Allah. Jadi semua makhluk Allah ni, tumbuhan-tumbuhan ni, haiwan ni bertasbih semua kepada Allah. Bahkan semut yang kecil pun bertasbih kepada Allah. Maka kalau makhluk yang tidak berakal sekalipun bertasbih kepada Allah, lalu macam mana kita yang berakal? Gunung yang tak ada akal bertasbih kepada Allah, batu yang tak ada akal bertasbih kepada Allah, rumput yang tak berakal bertasbih kepada Allah. Kita yang ada akal kadang-kadang jarang bertasbih kepada Allah. Kadang-kadang kita sebut subhanallah pun hati kita kosong. Kadang-kadang kita sebut subhanallah tapi hati itu kosong. Kan? Jadi mestinya kitalah orang yang lebih banyak bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ke-8, tasbihu ahlil jannah. Tasbihnya penduduk syurga. Jadi orang yang dah masuk ke syurga pun bertasbih. Jadi ciri-ciri ahli syurga tu sentiasa bertasbih. Jadi kita muhasabahlah diri kita. Kalau macam saya yang masih kurang-kurang tasbih ni, memang macam-macam. Takut kita tak akan masuk syurga, kan? Jadi yang ke-8 ni adalah tasbih ahlul jannah. Jadi orang dah masuk ke dalam syurga pun mereka masih bertasbih. Mereka masih bertasbih padahal dah masuk syurga dah. Kita yang nak masuk syurga pun tak nak bertasbih, macam mana kita akan masuk, kan? Kadang-kadang yang 33 kali lepas sembahyang pun kita tak buat, kan? Ataupun buat tapi hati kita pergi ke mana-mana. Subhanallah, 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 kan? Kita sebut juga kadang cara menyebut tu pun laju sangat. 33 kali boleh selesai tak sampai 1 minit. Subhanallah, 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 subhanallah. Hamlah, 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 hamlah. Lambar, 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 lambar. Terus berdiri. Kan? Itu kadang-kadang kita, kan. Kadang-kadang kita sambil buat tangan, kadang-kadang tangan tu je yang gerak, mulut tak gerak pun. Jadi tasbih ahli syurga itu pun bertasbih kepada Allah. Dalilnya surah Yunus ayat 10 tadi, Allah sebut da'wahum fiha subhanakallahumma. Subhanakallahumma itu maksudnya subhanallah. Allahumma berasal dari kata ya Allah. Ustaz nak tanya, tasbih dalam hati itu dikira, Ustaz? Tasbih dalam batin itu ada tasbih pengakuan kita. Jangan bertasbih dalam hati boleh juga. Zikir tu dia terbagi pada dua. Tasbih ni termasuk kategori zikir. Kata Imam Nawawi dalam Al-Azkar, zikir itu terbahagi dua. Ada zikrul lisan, ada zikir qalb. Yang terbaik zikir itu lisan dan qalb. Kalau nak pilih antara dua ni, mana yang terbaik? Qalbu. Kemudian yang ketiga baru lisan saja. Tapi janganlah pilih, saya hati je lah Ustaz, senyap je, tapi hati saya bagus juga. Tapi kalau boleh kita buatlah dua-dua. Subhanallah. Sebab itu kita berdoa, ya Allah basahkanlah lisanku dengan menyebut namamu, dengan berzikir kepadamu, kan? Jangan sekadar hati saja. Kadang-kadang orang tu hati saja. Hati saya dah berzikir, dia kata. Kalau boleh sebutlah dua-dua. Tapi memang yang terbaik tu lisan dan hati. Sebut subhanallah, dalam hati itu mengikuti maha suci Allah. Muliakan Allah, nafikan Allah semua dari sifat-sifat kekurangan. Jangan ada dalam hati kita ada sifat kekurangan Allah. Dari segala hal, dari zat Allah, sifat Allah, af'al Allah, asma' Allah. Jangan sampai ada pada hati kita ada kekurangan. Ikuti dalam hati subhanallah, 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 kan? Dan pula nampak mencari dia, pula orang reaction sangat. Kita nak concentrate on dia macam ni. Kata siapa nama dia mengatakan tu? Saya lupa. Dalam Al-Azkar juga disebut. Tarkul amali li ajalin nasi ria'un. Wal amalu li ajalin nasi syirkun. Wal ikhlasu ayyu'afiyaqallahu minhumah.
Kata ulama, saya lupa siapa yang menyebut dalam Al-Azkar bab pertama, meninggalkan beramal kerana manusia itu adalah riya. Saya tak nak berzikir lah, nanti orang kata saya macam menunjuk sangat, nanti orang kata saya macam tunjuk alim sangat, nak warak sangat. So saya tak payahlah. Dia kata saya tak payah pergi sembahyang masjid lah, nanti orang kata pula saya so alim ini semua kan. Itu disebut riya. Saya tak naklah belajar Quran, nanti orang kata pula saya ni. Itu maknanya tarkul amal li ajalin nas. Meninggalkan beramal kerana manusia. Itu riya, itu adalah riya. Wal amalu li ajalin nas syirkun. Beramal kerana manusia itu adalah syirik. Ungkapan ni tak salah, tapi syirik asghar, syirik kecil. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Syirik dekat situ syirik kecil. Jangan mensyirikkan Allah dalam ibadah. Termasuk syirik itu beramal kerana manusia. So ikhlas itu apa? Ketika kedua-dua ini selamat dari kita. Kedua-dua ini selamat. Satu, kita beramal bukan riya. Yang kedua, kita beramal bukan syirik. Satu, kita meninggalkan beramal bukan kerana manusia. Mungkin kita tak beramal, tapi kita tinggalkan itu bukan kerana manusia. Yang kedua, kita beramal bukan kerana manusia. Jangan sampai kita tinggalkan beramal kerana manusia ataupun beramal kerana manusia. Dua-dua ini bahaya. Yang selamat mana? Kita tinggalkan beramal bukan kerana manusia dan kita beramal bukan kerana manusia. Itulah yang disebut ikhlas. Jadi berzikir tu selama orang mengata apapun, salah satunya ciri ikhlas tu kata Zinnun Al-Misri menyebutkan baca Al-Azkar. Cari buku terjemahan Al-Azkar dah ada. Saya dulu belajar Al-Azkar masa di pondok. Dulu setiap pagi lepas subuh kita pergi lari ke masjid untuk mengaji kitab Al-Azkar. Salah satu ciri ikhlas itu apa? Sama ada bagi dia orang memuji ataupun mencela dia, menghina dia, sama saja bagi dia. Tidak menambah dan tidak mengurangi amal dia. Tidak memberi kesan apa-apa bagi dia. Kadang-kadang orang bila dipuji meningkat terus. Ya, awak ni rajin sangat baca Quran. Hari ini dia kata, hari ini saya baca 1 juz. Esok dia jumpa, hari ini saya baca 2 juz. Dia kata. Sebab dipuji orang. Sekali orang mengata dia, kau ni tak baguslah baca Quran. Esok tak datang dia kelas Quran. Ini berbahaya. Jadi orang yang ikhlas tu, sama ada orang puji tak puji dia buat terus. Itu salah satu ciri dia. Kadang-kadang kita ni bertambah bila dipuji dan berkurang kalau tak dipuji. Dan termasuk juga ciri ikhlas itu dia tidak mencari perhatian orang. Ada orang beribadat dia mencari-cari perhatian orang. Kalau ada orang Masya Allah panjangnya sembahyang dia, bagusnya bacaannya. Tapi kalau tak ada orang jadi banyak ciri-ciri ikhlas. Jadi dalam berzikir itu bertasbih kepada Allah, selama niat kita itu baik, aku bertasbih untuk mensucikan Allah. Orang mengata ataupun orang tak mengata, orang memuji ataupun tidak memuji, aku tak kisah, buat terus. Bahkan ulama-ulama kita sebut, kita sampai ke tahap ikhlas itu pun dia berproses. Kita sebagai manusia, kita tak nafikan. Kadang kalau orang puji kita, kita rasa mengembang, membesar telinga tu kan. Orang puji, hidung tu besar. Tapi ada masanya ketika orang memaki kita, mencaci kita, kita rasa kerdil sangat. Hina sangatlah aku ni. Kadang-kadang kita sifat kita manusia macam tu. Tapi itu terus jalani, jangan berhenti. Akan sampai nanti masanya pujian itu tidak membuat kita bangga. Dan akan sampai nanti masanya celaan itu tidak membuat kita hina. Terus berjalan. Nanti akan sampai, dia by proses. Terus saja, jangan berhenti. Kalau kita berhenti, kita tidak akan sampai kepada ikhlas itu. Sedang kita diperintahkan ibadat untuk ikhlas. Ya. Sesuatu pekerjaan, kadang-kadang manusia ini tak suka disuruh. Betul kan? Ada dia tak suka disuruh, dia suka dia buat sendiri. Itu datang dia ikhlas. Kalau orang kata, buang sampah 10 kali. Dia sebab Okey.
Ada orang jenis macam tu. Dia hanya buat kalau disuruh saja. Kalau tak disuruh dia tak buat kan. Tapi itu pun tak ada masalah. Itu pun tak ada masalah. Dalilnya apa? Dalilnya hadis Nabi. Kenapa Nabi suruh muru auladakum bis salati inda sab'a? Suruh anak kamu untuk sembahyang ketika berumur 7 tahun. Suruh sembahyang. Watribuhunna indal ashar, dan pukullah mereka dengan pukulan ghairul mubarrih. Pukulan yang tidak memberi luka, tidak menyakitkan, tapi pukulan mendidik ketika berumur 10 tahun. Apa yang kita ambil di situ? Pendidikan. Kadang memang ada jenis orang kita kena paksa dulu. Orang yang belajar dekat pondok tu, budak-budak, ikutkan kemauan dia, memang tak nak bangun subuh. Tak nak bangun subuh. Budak-budak dia nak bangun pukul 8. Tapi 60 pun sama juga. 60 pun sama juga. Jadi kita ni manusia ni pertama memang kena dipaksa dulu. Kita orang yang tak terbiasa contoh bangun malam. Pertama memang kena paksa. Sebab itu ada hadis Nabi, Nabi sebut rahimallahu rajulan. Allah merahmati seorang suami. Bangun dia pada waktu malam. Kemudian dia sembahyang tahajud. Dia nampak isteri dia masih tertidur. Dia bangunkan, tak mau bangun. Apa Nabi suruh? Dia ambil air. Hadis dia 2. Hadis isteri pun yang bangun dahulu ada. Hadis tu belum habis lagi. Jadi pertama hadis tu adalah suami dulu. Kenapa Nabi dahulukan suami? Bukan bias gender, tidak. Sebab suami adalah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Semestinya suami yang bangunkan isteri. Tapi kalau suami tak bangun, isteri pun Nabi kata boleh buat. Pergi boleh siram air, tapi janganlah ambil satu baldi. Kalau siram satu baldi, esok isteri juga yang penat jemur katil kan. Nabi kata bukan siram, ambil percikkan air. Dia akan bangun. Maknanya apa yang kita paham di situ? Ada paksaan sedikit. Sebab kalau kita ikutkan, nak bangun pukul 3, pukul 4 pagi itu masih sedap tidur. Bagi orang yang tidak terbiasa, masih sedap untuk tidur. Tapi kena ada paksaan dulu. Itulah kita manusia. Tak kira umur lah. Yang tua kah, yang muda kah, sama saja. Sebab itu, kita disuruh untuk dibiasakan. Biasakan. Kan? Dia, kalau kita sudah terbiasa, semuanya insya Allah akan jadi mudah. Sebab itu, ada satu bab dalam Riyadhus Shalihin. Kalau belajar Riyadhus Shalihin, ada satu bab dekat situ. Nabi sebut satu bab, babul al-iqtisadu fi ta'ah. Babul iqtisadi fi ta'ah. Bab al-iqtisad ni maksudnya at-tawassut. Bab untuk bersederhana, sedang-sedang saja dalam ketaatan. Maknanya apa? Dalam ibadat tu, kita jangan paksa terus. Tapi buat dari tahap yang tak memberatkan dulu bagi kita. Saya bagi contoh. Nak sembahyang tahajud. Dah umur 60 tahun ni tak pernah dari dulu sembahyang tahajud. Tiba-tiba sekali dia lepas maghrib duduk dekat surau. Ada ustaz datang ceramah bagi hadis tentang solat tahajud. Oh, dia pun nak try. Pertama kali dia dengar kuliah ni, dia pun nak try lah malam tu. Nanti saya try solat tahajud dulu. Maka ketika bangun, contoh dia bangun pukul 3 ataupun pukul 4 pagi contoh. Dia bangun, apa yang boleh dia buat ketika itu? Solat. Tapi usahakan solat ketika itu jangan buat yang 8 rakaat. Nabi sebut dalam riwayat Aisyah, Nabi itu sembahyang malam 11 rakaat. Jangan buat 11 rakaat. Kalau buat 11 rakaat, esok malam confirm tak sembahyang lagi. Sebab apa? Dia terus rasa berat. Dia rasa berat. Semalam tu buat berapa? 2 saja. 2 saja. Sehingga kita sudah rileks, terbiasa dengan 2 rakaat tu. Kita rasa 2 rakaat tu, tak ada apalah, ringan saja. Kan? Sebab kalau orang pertama-tama, jangankan sembahyang, nak bangun tu pun susah. Kan? Jadi baru kalau kita dah terbiasa selama 1 bulan, baru tambah 2 rakaat lagi. Jadilah 4 rakaat. Sehingga kita terbiasa. Nabi melarang orang yang memaksakan diri juga terlalu. Terlalu memaksakan diri yang bukan pada tempatnya Nabi larang. Itu hadis Nabi yang datang salasu rohtin. Datang 3 kumpulan kepada Nabi SAW. 3 orang. Mereka tanya istri Nabi,
Macam mana ibadat Rasulullah? Ketika mendengar itu mereka rasa heran. Nabi SAW saja macam tu ibadat dia, padahal Nabi telah diampunkan dosa yang telah lalu dan akan datang. Lalu macam mana dengan kita? Lalu Nabi SAW, lalu mereka kata, yang 3 orang ni, dia kata seorang, saya akan tidur saya akan solat sepanjang malam, saya tak akan tidur. Satu lagi berkata, saya akan puasa sepanjang masa. Yang ketiga dia kata, saya tak nak berkahwin, sebab dia takut istri itu akan mengganggu dia. 3 ni. Lalu Nabi SAW datang. Nabi datang, kemudian Nabi tanya, adakah kalian mengatakan ini dan itu? Kada wa kaza, Nabi sebut. Yang mereka sebut yang 3 ni lah. Lalu apa Nabi sebut? Saya sembahyang dan saya tidur. Nabi kata, saya puasa dan saya berbuka. Dan saya berkahwin, kata Nabi. Nabi tak sebut istri saya banyak. Nabi tak sebut macam tu. Dan saya berkahwin. Lalu akhir hadis itu apa Nabi sebut? Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Siapa yang lari daripada sunnahku, dia tidak termasuk umatku, kata Nabi SAW. Okey, kita kembali kepada tasbih. Dah jauh pergi dah. Okey, hari ini saya ingat kita cerita tasbih saja dulu, sabbih saja. Okey. Jadi yang terakhir itu adalah ahli syurga. Jadi ahli syurga itu mereka juga bertasbih di dalam syurga. Dalilnya firman Allah dalam surah Yunus tu, da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Okey. Maka disebutkan liman aktsara minat tasbihi fid dunya wa wajada ladzata fihi wa farhan bihi fa innahu hurriya an ayatalazzaza bitasbihi fil jannah kama talazzaza bihi fid dunya. Orang yang merasakan kelazatan tasbih di dunia, dia bertasbih di dunia dengan lazatnya, maka dia juga akan merasakan lazatnya tasbih itu nanti di syurga. Ulama lain menyebutkan disebutkan ahlul jannati yatana'amuna bin nadhri ilallahi. Ahli syurga itu mereka merasakan kenikmatan dengan melihat Allah. Nanti orang akan melihat Allah di syurga. Dan itu yang paling nikmat bagi ahli syurga. Kemudian wa yatana'amuna bi dzikrihi wa tasbihi. Mereka juga merasakan nikmat di syurga itu dengan berzikir dan bertasbih kepada Allah. Ternyata bertasbih di dalam syurga itu salah satu kenikmatan yang luar biasa bagi ahli syurga. Sebab di syurga itu la yasma'una fiha lagwaw wala kidzaba. Surah An-Naba. Inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atsraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwaw wala kidzaba. Di syurga itu kata-kata laghaw pun tak terdengar. Maka berhati-hati yang banyak mengucapkan kata-kata laghaw di dunia ini, silap-silap tak masuk syurga. Sebab di syurga pun tak ada kata laghaw. Apa kata laghaw ni? Kata-kata yang sia-sia, yang tiada makna. Maka Nabi sebut, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, falyakul khairan aw liyasmut, hendaklah dia mengatakan yang baik atau hendaklah dia diam. Okey. Okey. Bentuk tasbih dalam Quran. Tadi saya sebut ada 11 bentuk tasbih dalam Quran, bacaan dia, bentuk dia. Yang pertama, subhana rabbi. Bentuk dia subhana rabbi, maha suci Tuhanku. Itu disebut dalam surah Al-Isra ayat 93. Kalau Rabbi dalam bentuk mufrad, subhana Rabbi, maha suci Tuhanku, kan? Mutakallim wahdah dia. Atau subhana Rabbina, maha suci Tuhan kami. Itu dalam Al-Isra ayat 108. Jadi ada bentuk tasbih dalam Quran itu, sigat dia, lafaz tasbih dalam Quran itu ada 11 macam. Okey. Lafaz tasbih atau bentuk kata tasbih dalam Quran ada 11 macam. Yang pertama subhana rabbi ataupun subhana rabbina. Itu Allah sebut dalam Al-Isra 93 dan Al-Isra 108. Yang kedua, bentuk kata tasbih dalam Quran
subhanallahi amma yusyrikun. Subhanallahi amma yusyrikun. Okey. Tu Allah sebut dalam surah At-Tur 43. Yang ketiga, sigat tasbih dalam Quran ialah subhanallahi wa ta'ala. Subhanallahi wa ta'ala amma yusyrikun. Al-Qasas 68. Yang keempat, subhanallahi amma yasifun. Bentuk kata tasbih dalam Quran keempat, subhanallahi amma yasifun. Al-Mu'minun 91. Surah Al-Mu'minun ayat 91. Yang kelima, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ini bentuk tasbih juga. Kata tasbih dalam Quran sigat dia. Dalam surah As-Saffat 180. Yang keenam, bentuk sigat tasbih dalam Quran, subhanallahi fasubhanallahi rabbil arsy amma yasifun. Terdapat dalam surah Al-Anbiya ayat 22. Yang ketujuh, sigat dia ialah dalam Al-Isra ayat 1 itu subhanalladzi asra bi'abdi. Subhanalladzi asra bi'abdi. Al-Isra ayat 1. Sigat yang ke-8, sigat tasbih dalam Quran ialah Allah sebut dalam surah Yasin ayat 83, fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Yang kesembilan dalam surah Yasin juga ayat 36, bentuk sigat tasbih dia subhanalladzi khalaqal azwaj kullaha. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Surah Yasin ayat 36. Yang ke-10, bentuk dia ialah subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Surah Az-Zukhruf. Surah Az-Zukhruf ayat 13. Ini sunnah dibaca fir rukub ketika kita naik kenderaan. Baca bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Okay. Yang terakhir, sigat tasbih dalam Quran ialah subhana rabbis samawati rabbil arsy amma yasifun. Allah sebut dalam surah Az-Zukhruf ayat 82. Jadi 11 sigat. Sigat ni maksudnya bentuk ucapan tasbih dalam Quran. Ada 11 bentuk sigat tasbih yang Allah sebut dalam Quran. Dengan bermacam-macam sigah. Ada subhana rabbi dan subhana rabbina, ada subhanallahi amma yusyrikun, ada subhanallahi wa ta'ala amma yusyrikun, ada subhanallahi amma yasifun, ada subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, ada fasubhanallahi rabbil arsy amma yasifun, ada subhanalladzi asra bi'abdi, ada fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un, ada subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, ada subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin, dan yang terakhir subhana rabbis samawati wal ardi rabbil arsy amma yasifun. Inilah bentuk sighah. Dan perhatikan, semua kata tasbih yang ada 11 sighah ini tidak pernah disandarkan dengan selain Allah. Sebab tasbih tak boleh kita sandarkan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Okey, seterusnya kita melihat apa penekanan-penekanan tasbih yang Allah sebut dalam Quran. Untuk apa Allah tekankan banyak Allah sebut tasbih dalam Quran? Penekanan dia untuk apa? Kata ulama ada 8 penekanan dia. Ada 8. Yang pertama, apa tujuan Allah buat banyak tasbih dalam Quran? Yang pertama ialah itsbatu wahdaniyatillah. Kenapa banyak tasbih dalam Quran? Yang pertama, kerana untuk mensabitkan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Wa tanzihuhu an iftaratil musyrikina, dan mensucikan Allah dari hal-hal yang dibuat oleh orang-orang musyrik. Sama ada mereka mengatakan Allah punya anak ataupun mereka menyembah selain Allah. Maka tujuan banyak tasbih dalam Quran yang pertama ialah untuk mensabitkan keesaan Allah
Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman dalam Quran surah Al-Mu'minun, "Mattakhadallahu min walada wa ma kana ma'ahu min ilah idza la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la 'ala ba'duhum 'ala ba'din subhanallahi amma yasifun." Surah Al-Mu'minun ayat 91. Maknanya ayat ini menggambarkan Allah itu bersih, Allah itu suci dari semua kesyirikan. Itu tujuannya pertama. Yang kedua, penekanan tasbih dalam Quran apa dia? Itsbatu khalqihi subhanahu wa ta'ala. Mensabitkan penciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Bahwa Allah lah yang pencipta. Wa annahu la khaliqa ghairah. Tidak ada pencipta selain Allah. Tidak ada pencipta selain Allah. Okay. Wa hadha yastaujibu tasbihahu syukran lahu ala ni'amih allati an'ama biha ala 'abdi. Ini mestinya membuat kita bertasbih kepada Allah dengan tujuan bersyukur kepada Allah, sebab tidak ada yang memberi nikmat kepada kita, tidak ada yang mencipta kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya apa? Termasuklah dalam surah Yasin ayat 36 tadi. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maha suci Allah yang telah menjadikan azwaj kullaha, berpasang-pasangan semua. Berpasang-pasangan semua. Okey. Mimma tumbitul ard, dari yang tumbuh di bumi. Yang tumbuh di bumi ini semua ada pasangan dia. Wa min anfusihim, dan dari diri mereka. Wa mimma la ya'lamun, dan dari hal yang kita tidak tahu. Jadi tasbih dekat sini penekanan dia apa? Kepada kuasa Allah mencipta. Bahawa Allah lah pencipta, tidak ada pencipta selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, penekanan tasbih dalam Quran itu untuk apa? Itsbatu hikmatillahi ta'ala fi af'alihi. Mensabitkan hikmah Allah Ta'ala dalam perbuatan Allah. Dalam perbuatan Allah. Wa tanzihu subhanahu wa ta'ala anil abath. Dan mensucikan Allah dari perbuatan yang sia-sia dari perbuatan Allah. Jadi semua perbuatan Allah itu ada hikmahnya. Tidak ada satu pun perbuatan Allah yang sia-sia. Tidak ada satu pun. Semua perbuatan Allah itu ada hikmahnya dan tidak ada satu pun yang sia-sia. Dan itu digunakan tasbih, salah satu penekanannya dalam Quran untuk menyatakan itu. Dalilnya apa? Ali Imran ayat 19. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanak. Subhanak. Wahai Tuhan kami, ma khalaqta hadza batila, tak satu pun engkau cipta itu yang batil. Subhanak, maha suci engkau. Jadi ucapan subhanak dekat situ apa? Penekanan bahawa tidak ada yang satu pun yang sia-sia Allah lakukan. Semua mempunyai hikmah. Okey. Seterusnya, yang keempat, apa penekanan tasbih dalam Quran itu? Itsbatu adalihi azza wa jalla wa tanzihihi 'anil zulm. Penekanan dia yang keempat ialah mensabitkan keadilan Allah Subhanahu wa taala dan mensucikan Allah dari sifat zalim. Allah itu tak pernah zalim. Allah berfirman dalam hadis kudusi, "Ya ibadi inni haramtu dzulma 'ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadzalamu," kata Allah. Wahai hamba-hambaku, kata Allah, "Inni haramtu dzulma 'ala nafsi." Aku haramkan berbuat zalim ke atas diriku. Allah sendiri haramkan berbuat zalim kepada diri Allah. Wa ja'altu bainakum muharraman fala tadzalamu, dan aku jadikan bagi kamu haram, maka jangan saling menzalimi. Salah satu penekanan tasbih dalam Quran itu menyatakan keadilan Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya apa? Al-Anbiya ayat 87. Yaitu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Perhatikan, ketika seorang hamba mengaku berbuat zalim, Allah tunjukkan keadilan Allah. Kalau dia mau bertasbih kepada Allah dan dia mengaku zalim, Allah tunjukkan keadilan Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak menzalimi dia. Allah tunjukkan keadilan Allah. Allah selamatkan Nabi Yunus alaihissalam. Okey. Seterusnya yang kelima, penekanan tasbih dalam Quran itu untuk apa? Itsbatu qudratillahi ta'ala wa nafyil ajzi anhu subhanahu.
Yang kelima penekanan tasbih dalam Quran itu ialah untuk mensabitkan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Mensabitkan kuasa Allah Subhanahu wa taala dan menafikan sifat lemah. Menafikan sifat lemah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya apa? Surah Az-Zumar ayat 67. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabadatuhu yaumal qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Surah Az-Zumar ayat 67. Mereka tidak mengagungkan Allah SWT dengan yang sepatutnya, dengan yang semestinya. Padahal Allah kata wal ardu jami'an qabadatuhu, semua nanti gunung bumi ini akan digulung Allah, akan digulung Allah pada hari kiamat. Was samawati matwiyatun bi yaminih, dan langit itu nanti akan berada pada tangan kanannya. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun, maha suci Allah dari semua yang mereka syirikkan. Okey, jadi penekanan dia dekat situ adalah mensabitkan kuasa Allah dan menafikan sifat lemah daripada Allah SWT. Okey. Yang seterusnya itsbatu sidqillahi ta'ala fi qawlihi wa wa'dihi. Penekanan tasbih dalam Quran itu untuk mensabitkan kebenaran Allah dalam ucapan Allah dan janji Allah. Dalilnya apa? Surah Al-Isra 108. Wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Orang beriman berkata, maha suci Tuhan kami. Maha suci Tuhan kami. In kana wa'du rabbina la maf'ula. Janji Tuhan kami itu benar-benar terjadi. Jadi penekanan dia dekat sini adalah kebenaran janji Allah SWT. Kebenaran ucapan dan janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey. Seterusnya yang ketujuh. Penekanan tasbih dalam Quran itu ialah tanzihullah ta'ala an nisbati syarri ilaihi subhanahu wa ta'ala. Mensucikan Allah Subhanahu wa ta'ala daripada dinisbahkan kepada Allah perbuatan buruk. Perbuatan buruk. Ini penekanan dia. Dalilnya apa? Firman Allah dalam surah An-Nur ayat 16. Walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadza subhanaka hadza buhtanun azim. Jadi maha suci engkau ya Allah, dia kata hadza buhtanun azim, ini adalah perkataan bohong yang besar. Maknanya tanzihan laka min kulli su'in. Maksud daripada subhanaka hadza buhtanun azim, maksudnya adalah tanzihan laka min kulli su'in, penyucian bagimu dari segala keburukan. Jadi tak boleh kita sandarkan keburukan kepada Allah, dan itu salah satu penekanan tasbih di dalam Al-Quran. Okay, yang terakhir yang ke-8. Yang ke-8 ialah penekanan tasbih dalam Quran itu ialah dawamu tanzihihi subhanahu wa ta'ala an kulli naqsin aw syarikin fi kulli halin, yaitu dawam. Dawam ni maksudnya continue, berterusan. Berterusan, Allah itu maha suci, Allah itu suci dari segala kekurangan atau kesyirikan atau sekutu. Fi kulli halin, dalam setiap hal Allah itu suci. Dalilnya apa? Surah Ar-Rum ayat 17. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Dalilnya. Inilah antara tasbih yang ada di dalam Al-Quran. Sebab itu hadis-hadis Nabi SAW pun banyak bercerita tentang tasbih. Banyak bercerita dengan tasbih, dan sigat tasbih dalam sunnah Nabi SAW, dalam hadis-hadis Nabi SAW sangat pelbagai. Sangat pelbagai. Okay, kita ada baki masa 4 minit lagi. Saya bacakan antara bentuk-bentuk tasbih yang ada dalam hadis Nabi SAW. Yang pertama, bentuk tasbih dalam hadis Nabi ialah subhanallahi wa bihamdih. Pertama adalah subhanallahi wa bihamdih. Okay, pertama subhanallahi wa bihamdih. Ini disebut dalam hadis riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, Nabi SAW menyebutkan, man qala subhanallahi wa bihamdi fi yaumin mi'ata marrah huttat khotayahu wa in kanat misla zabadil bahr. Rahul Bukhari. Siapa yang mengucapkan subhanallahi wa bihamdi, ini tasbih 100 kali dalam satu hari, Allah ampunkan dosa dia walaupun seperti buih yang ada di lautan. Hadis riwayat Bukhari, hadis sahih.
Okey. Itu bentuk sigat pertama. Sigat yang kedua dalam hadis Nabi tasbih itu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Tadi subhanallahi bihamdihi saja. Ini ada subhanallahi bihamdi subhanallahil azim. Nabi sebut dalam hadis kalimatani khafifatani 'alal lisan thaqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Dua kalimah yang ringan di lisan, berat dalam mizan, dicintai Allah. Dua kalimah ini itulah subhanallahi bihamdi subhanallahil azim. Sighah yang ketiga. Sighah yang ketiga ialah subhanallahil azimi wa bihamdi. Subhanallahil azimi wa bihamdi. Ini termasuk yang ada dalam sembahyang. Jadi dalil kita membaca subhanallah bihamdih ketika sembahyang, ketika turun akhir surah Al-Waqiah. Fasabbih bismi rabbikal azim, atau Allah. Maka apa Nabi sebut selepas itu? Bacalah ini ketika rukuk kamu. Sehingga kita membaca subhana rabbiyal azim. Ketika turun surah awal surah Al-A'la ini, sabbihisma rabbikal a'la, maka Nabi sebut bacalah ini selepas ketika rukukmu. Maka kita pun membaca subhana rabbiyal a'la. Maka Nabi sebut sesiapa yang membaca subhanallahil azimi wa bihamdi gurisat lahu nakhlatun fil jannah, maka tumbuh bagi dia satu tanaman di dalam syurga. Sebab itu setengah ulama mengatakan ini adalah tanaman syurga. Berikutnya adalah lafaz ataupun sigat tasbih dalam hadis Nabi SAW disebutkan ialah disebutkan dalam hadis Nabi SAW antara sigat tasbih itu adalah subhanallah, subhanallah ataupun subhana rabbi, subhanallah ataupun subhana rabbi. Jadi suatu ketika ini Sa'ad bin Abi Waqqas menceritakan, dia kata Sa'ad bin Abi Waqqas, ayahku menceritakan kepadaku, kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dulu kami sedang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi kata, ayajizu ahadukum ayyaksiba kulla yaumin alfa hasanah, adakah sanggup ataupun lemah seseorang di antara kamu untuk melakukan 1000 kebaikan setiap hari? Fasa'alahu sa'il min julusaihi, maka ada bertanya dari majlis Nabi itu, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasanah, macam mana kami melakukan 1000 kebaikan setiap hari wahai Rasul? Nabi SAW jawab, yusabbihu mi'ata tasbih, bertasbih 100 kali, fayaktubu lahu alfa hasanah, fayuktabu lahu alfu hasanah, ditulis 1000 kebaikan. Tasbih sekali 100 kali ditulis 1000 kebaikan. Au yuhattu anhu alfu khati'ah, dihapuskan bagi 1000 kesalahan. Tasbih 100 kali dapat pahala 1000, ampunkan dosa 1000. Hadis riwayat Muslim. Dalil yang lain mengatakan sigat yaitu subhanallah. Nabi sebut dalam hadis riwayat Muslim juga, wa subhanallahi walhamdulillah tamlani au tamla'u ma bainas samawati wal ard. Ucapan subhanallah itu dan alhamdulillah itu pahala dia memenuhi langit dan bumi, penuh antara langit dan bumi dengan ucapan subhanallah. Itu sigat dia. Okey. Seterusnya ialah sigat dia dalam rukuk yang tadi, yang disebut yang tadi ialah sigat yang ada dalam hadis, antaranya ialah subhana rabbiyal azim, itu ketika rukuk, kemudian subhana rabbiyal a'la ketika sujud. Tapi ada lagi tambahannya sigat tasbih itu. Nabi SAW sebut hadis daripada Aisyah, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ruku'ihi wa sujudi. Nabi baca ini tasbih ini ketika Nabi rukuk dan sujud. Baca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi sahaja boleh, subhana rabbiyal a'la sahaja boleh, tapi Nabi ada tambahkan. Sigat dia apa? Subhanakallahumma rabbina wa bihamdika Allahumma ghfirli.
Subhanakallahumma rabbina wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbina wa bihamdika Allahumma ighfirli. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini antara bentuk tasbihnya. Kemudian ada bentuk tasbih yang lain dalam hadis juga. Banyak bentuk tasbih dia ni. Apa dia? Subbuhul quddusu rabbul malaikati warruh. Ini kalau Ramadan biasa kita dengar nih. Sebenarnya ini pun boleh dibaca ketika rukuk. Hadis riwayat Imam Muslim menyebutkan Nabi itu ketika rukuk banyak bacaan Nabi. Kita biasa subhana rabbiyal azim saja kan. Jadi kalau kita solat sunnah boleh tak ditambah? Boleh. Salah satu bacaan dia apa? Ni. Nabi SAW sebut, Aisyah kata, kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudih. Nabi baca ini ketika rukuk dan sujud Nabi. Apa dia? Subbuhul quddus rabbul malaikati war ruh. Okay. Kemudian ada juga hadis tentang rukuk. Banyak ni tasbih ketika rukuk dan sujud ni riwayat dia. Apa dia salah satunya tasbih dalam riwayat Muslim juga? Subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta. Boleh baca ketika rukuk dan sujud. Okey. Sigat yang keenam ialah atau yang keberapa? Seterusnya lah. Yang keenam antaranya sigat ketika tasbih yang ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah termasuk disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Muslim. Apa dia lafaz dia? Subhanallahi wa bihamdih adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih. Ini pun termasuk ada disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Yang ketujuh. Sikit lagi dah lebih pukul 11 ni. Sikit lagi. Apalagi bentuk tasbih dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu ucapan dalam hadis ini disebutkan tasbih ketika membaca doa iftitah. Apa dia? Subhanallahi bukratan wa asila. Doa iftitah yang ni Allahu akbar kabir walhamdulillahi katsiran subhanallahi bukratan wa asila itu bukan Nabi yang baca. Siapa yang baca? Sahabat. Hadis dia macam ni. Suatu ketika Nabi sembahyang. Ini yang bercerita ni Abdullah bin Umar. Dia kata bainama nahnu nusalli ma'a Rasulillah. Suatu ketika kami salat bersama Rasulullah. Idz qala rajulun minal qaum. Kemudian ada seseorang yang berkata di belakang Nabi ketika selepas takbir Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lepas sembahyang Nabi tanya, faqala Rasulullah, manil qail kalimatan kadza wa kadza. Siapa yang mengucapkan kalimah itu, kata Nabi. Maksudnya kalimah Allah akbar kabira sampai akhir. Kalau inni wajjahtu wajhiya itu ada diucapkan Nabi. Tapi sampai bukratan wa asila wa subhanallahi bukratan wa asila itu sahabat. Lepas sembahyang Nabi tanya, siapa yang mengucapkan itu tadi? Faqala rajulun minal qaum. Maka lelaki tadi itu dia terus gentleman. Dia mengaku, saya wahai Rasul. Apa Nabi kata? Bid'ah, masuk neraka. Tidak. Kalau orang sekarang neraka, Nabi tak buat tu. Lalu apa Nabi kata? Ya, Nabi kata ajibtulaha, kata Nabi. Saya heran mendengar ucapan kamu itu. Kenapa Nabi heran? Futihat laha abwabus sama. Dengan sebab ucapan kamu itu dibuka pintu-pintu langit, kata Nabi. Kan? Qala Ibnu Umar, lalu Ibnu Umar yang menceritakan peristiwa ini dia kata, lepas saya dengar Nabi kata itu, fama taraktuhunna mundu sami'tu Rasulullah sallallahu. Aku tak pernah tinggalkan lagi mengucapkan Allahu akbar kabir walhamdulillahi katsiran subhanallahi bukratan wa asila. Sejak itu tak pernah saya tinggalkan baca, kata Abdullah bin Umar. Ini tasbih subhanallahi bukratan wa asila. Okey, yang ke-8, 2 terakhir, 9 saja. Tak tahulah catatan saya sudah berapa. Okey, yang ke-8 adalah subhanal malikil quddus. Ni Ramadan pun biasa kita dengar ni kadang-kadang. Subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Ini biasa juga kita dengar. Ini pun ada disebut dalam hadis Nabi, tapi bukan dibaca ketika Ramadan Nabi kata. Tapi kalau orang baca Ramadan, kita jangan salahkan. Coba ini tasbih. Okey.
Bila dibaca ni selepas sembahyang witir. Lepas sembahyang witir baca subhanallahil malikil quddus. Nabi sebut dalam hadis ini daripada Ubay bin Ka'ab. Nabi SAW bersabda, dia kata kana Rasulullah, adalah Rasulullah idza sallama fil witr, apabila Nabi salam daripada sembahyang witir, Nabi akan membaca subhanal malikil quddus. Subhanal malikil quddus. Ada beberapa riwayat berapa kali dibaca? Riwayat Imam Ahmad mengatakan 3 kali. Tapi ada riwayat daripada Abu Daud, daripada Aisyah dibaca 10 kali. Subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Boleh baca 3 dan boleh baca 10. Ada 2 riwayat. Yang terakhir sigat tasbih yang ada dalam hadis Nabi SAW ialah subhanallahi adada ma khalaqa wa subhanallahi mil'a ma khalaqa wa subhanallahi adada ma fil ardi was sama' wa subhanallahi mil'a ma fil ardi was sama' wa subhanallahi adada ma ahsa kitabuh wa subhanallahi adada kulli syai' wa subhanallahi mil'a kulli syai'. Panjang. Saya pun tak hafal. Saya baca ni saya tasbihkan lah. Saya baca lagi sekali. Ikut kita baca sama-sama, kita amalkan tasbih ni. Saya baca ikut. Subhanallahi adada ma khalaqa. Subhanallahi mil'a ma khalaqa. Subhanallahi adada ma fil ardi was sama'. Subhanallahi mil'a ma fil ardi was sama'. Subhanallahi adada ma ahsa kitabuh. Subhanallahi adada kulli syai'. Wa subhanallahi mil'a kulli syai'. Bagi yang membaca tu boleh kita amalkan lah. Tapi ada sebab mama saya, mama mil'a. Tak apa. Nanti insyaAllah kita tergolong dah mengamalkan tasbih ni. Okey, dah 10:09. Kita tutup sekadar ini saja insyaAllah. Kita teruskan nanti tafsir surah Al-A'la. Hari ini kita baru membincangkan sabbih sahaja. Nanti insyaAllah kita ulang kembali. Apa yang baik itu daripada Allah, segala kekurangan daripada diri saya sendiri. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Terakhir kita tutup dengan doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عمل لا يرفع ومن دعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.